Kwonka Mister Life Kabaka nonshemeza. Gwe, iwe Biazin. Yes muko life. Iwe Biazin. Yes muko life. Nobaasa kwiza okanyamba munyanyoko? Noomanya titwakiine ky'okurya batukingire ensaro zoona. Mbe ninkora takisi nookimanya. Noomanya noobaasa kwija kwakira munyaanyoko, omukazi oyaizire naayera ati weena naayiragura, waamureeba takiine n'ak'okwesiiga aha mubiri. Noobaasa kunyamba ekifiire kya munyaanyoko okakiiha aha okakitwara? Noobaasa kukiyamba okaija okakitwara? Ndi aha nimbonabona. Kyaba nikibaasika, musindike emere eije ereeberere munyaanyoko imwe. Wankyenga? Gambira tatazaara na maazaara basindike emere, kyabasika bagyekorere bagireete ndeeberere munyaanyoko imwe. Kwonka kitari ekyo, mwije mwakire munyaanyoko imwe. Tindamubaasa, tinyine na kasente, ndi aha. Bakingire ensaro ei mbe ninkurosinga, tinkikurosinga. Baze twetoorore omu disiturikiti. Omu disiturikiti harimu sente. Mwije mwakire munyanyoko mwamure ngu timukubaasa kusindika mere nkareebera munyanyoko imwe na na baijukuru baanyu. Oti oti mbwenu nyowe naamureebera timwine baijukuru baanyu ti munyanyoko imwe. Maana nyowe mwine kundeeberera ahakuba ndi mutabani waanyu ahakuba nkashwera owaanyu. Ahakuba ndikwija nkagira naabashaba omukago mbwenu ndi mutabani imwe naanye nimundeeberera musindike emere. Twafeera omu tawuni. Haza Biazini otankora kubi iza munyanyoko. Otankora kubi Biazini. Munyanyoko imwe ayiragwire yashusha ekindi kintu. Oti oti ninye nkumukoraho? Tokubaasa kumugira iwe? Ayi. Ati ati hati hariho ebintu ebi ntakwenda ozaanazaanireho. Munyaanyazi nookimanya nookimanya niinye naamukwekwasiize. Hati nkubuuze, nyowe tokukima nyowe tokukimanya nyowe tokukima ngu ndi omweshongozi? Tokukima ngu ninkora omu entertainment? Tibaragikingire titwamara emyaka engahi imwe kumubaire nimukora n'okukora? Ebaraza eheruka kwigura? Haine ahu ndeshongwire kwiha lockdown neija ey'okubanza? Hati guy nkya nikyenda wakuzaanazaana otazaanira aha kiinyi ky'empazi. Wangye? Hati shi okumunanka okamutwara ota kumubaasa? Hati mbwenu noyenda mbe niinye naamugira? Hati kangambire kuruga hati. Nooreeba enjojo neeyegura omugobora gwayo neegubaasa so kandi ou ajwaire tatiina mpango. Waakyenga ekintu ekyo? Again naanye nyine ou nkukwasaganya otakandeetera ekizibu ky'omwishiki. Oine kumunanka kandi okamuriisa. Hati kuruga hati ka nkikugambire eky'aha muheru kyenyine niinye Beaziini. Tokunyijuka? Noomanya, noomanya oku ntwire ninkwasaganya ebintu ebyo. Tinkwenda, tinkwenda tuhondane muko. Tokubaasa kumukora eki akukora nayetaaga okamugira. Tinkiine maani g'okumugira, tihaine ky'okurya, ebi naaza kufuna ag'okumugira, mani iwe wamwegirira. Timuri omu byaro imwe?